Wel, dyma ni croeso y bore'r trydydd dydd i chi fyma i Cylchoedd y Gwartheg. Ac da ni yn mynd i benodi bore yma pwy ydy'r Pencampwyr y Gwartheg Llaeth. Efo fi yma Tom Phillips, tîm awr, Cil Rhedyn, ac un da iawn. A Tom, mae yna nifer o feirniad mae heddi, no se. A wyt ti'n nabod y cyntaf yma sy'n ma'n awr? Bachan enw Colli Christophers o Cernyw. Dwi'n mynd hollol gyfarwydd â'r person yma, un o'r brydau eraill. Dwi'n credu mai Guernsey, dwi'n credu mae fe'n berniadu, ond dwi'n agol gyd i byd heddi. Ti'n dod fan hyn yn didieddau pwy ti'n cael y swyddogaeth ma. Ti'n mynd nôl ar rindweddau a cryfderau beth sydd o flan di, a dwi'n siŵr neith e hynny heddi. Wel nawr te, mae hwn yn gystadleuaeth, diolch yn wedi bod yma gymaint â ni o flynyddoedd. Wel, dwi'n credu mae rai flwyddyn dwi'n credu wedi. A wedi mae dwy jersey fan hyn nawr yn o lawr gyntaf. Dwi'n credu beth sy'n bwysig fan hyn, beth ar y fwyaf beth eraill. Mae'n wylo am bar, mae'r par yn bwysig, bod nhw'n... Ti'n cael cydbwysedd rhywun ty ddau yn nifel. Mae'n rwydd iawn i gael doi unigolyn sy'n goresgyn, ond mae par hyfryd o Holstead wedi mynd i bod ni'n mynd co. Dwi'n hoff iawn o'r jerseys yma hefyd. Ydy, mae'r hyn wedi dod fan hyn nawr. Mae nhw'n eitha pared i nhw, y bob un 4 bar tîm, e? Wel, mae'r jerseys bron bob blwyddyn yn dipyn o her i'r brydau eraill i gyd, ac os mae ti'n dod i tîm o 5 neu grŵp o 3 neu 2, rhyw ffordd i gilydd maen nhw'n, as wedodd y Sais, maen nhw fel peas yn y pod. Maen nhw bob amser yn gyson yn ei maint. Ond i fi efo jersey, wy ffili gwerthfawrogi jersey nes bod cader. Tan hyn, mae caderau bendig. Mae gen dipyn fwy o her i ferniadu, unrhyw beth da heb y gader. Y gader sy'n rhoi, yma iawn sy'n rhoi'r cyfle i ti i fynd rhywle neu gili, yn ôl i cryfderau neu gwendidau nhw. Ond fan hyn, wyt ti'n ferniadu nhw i cryfder nhw'n trwy'r corff. A wedyn nhw'n bar neu beido, a ffordd maen nhw'n cerdded a trafod ac yn y blaen. O, mae steil, wel a gweud y gwir, dyma gystad 4 par, a ni'n fi gweld yn y ringos a bod nhw mor ifenc. Mae nhw'n edrych yma, dyn nhw i gyd. Ydy, mae'n bechlo bod ddim par o Brown Swiss mae hefyd, ond mae'n hyfryd i weld 4 par o'r safon sydd gyda ni, ti'n bod? A maen nhw wedi cynyddu maint o'r jerseys. Dim y bach o waniaeth yn oedran yn y ddwy ersir fan hyn, felly sy'n mynd i fynd yn ei herbyn nhw. Mae'n ddwy o safon da, ond mae'r un sy'n ti fas, dim y bach yn llai na'r un sy'n ti fiwn. Mae'r ddwy fyrgor yn edrych i fi o'r pellter yma yn gyson iawn. Dim anno. A gwneud dipyn o gydbwysedd gyda ti, ti'n bod? A mae cael y gwartheg yma yr oedran, maen nhw'n gallu newid mor ddys o bwyth yn dyn nhw, ti'n bod? Odi, ti'n bod, dim yn aml iawn, ti'n cael dy adael lawr gyda anifeiliaid sy'n lawr ar gader ddim o safon, ac mae'r ein wedi cael ei bridio o deuluodd ar hyd y blynyddau. Mae'r unweddau yn dal i dod trwyddo fe. Ond fel o ti'n gweud, yn gynharach, da ni'n gweld y ddwy burgorn fan hyn nawr. Wel, y ddwy sydd ar y sgrin blaen ar y fi, ni'r ddwy ersir sy'n cerdded i ffwrdd wrtho ni. Dwi jyst yn lwcus bod gwisg yn rhoi'r stori fel meiddi. Mae'r burgorn yn y gros fan hyn nawr, dau. A sdim lot o waniaeth dyn nhw? Nawys, wel, felly mae nhw gyd felly'n cyrraedd y bach o wad dierth. Ond mae Sean dy ti fan hyn ar un goch sy'n sato ni, Trisiad, sy'n teimlo dyma bach yn wyllt bore yma, ond dwi'n siŵr bydd hi'n setlo nôl mewn munud. Mae un peth o dda, mae'r hael wedi cilo beth ebyn heddi. Mae wedi bod yn boeth iawn yma. Mae Gwartheg wedi bod yn teimlo'r gres yn dyn nhw, ti'n bod? Odi, mae'r anifeiliaid ifanc ma'n gallu'r delio gyda'r gres y rhwyddach, ac os ym mae'r un pwysau arno nhw sydd ar y Gwartheg Llaeth sydd yn corio 40 litr o lath, a mae hwn yn rhoi tipyn o faich ar y nifel, ar y dornod. A dwi'n gwybod oedd rai o'r Gwartheg Llaeth yn dioddau yn sylweddol. O, gredau. Ond mae rai rhoi clod i'r boes oedd yn arddangos. Dwi'n gwybod oedd rai nhw'n mynd o lan i'r shed, a nhw'n cael ei golchi a'i glwchu yn syth.
yr gofal, teilwng, fel ti'n disgwyl. A fel oedd hi'n rhyfedd, y lloi bach oedd yma oedd yn dioddau fwyaf. Ie, odi, mae hwnna wir. Mae rai o'r defed yr un beth, ti'n gweld yn gallu dioddau, ac maen nhw'n cofio mynd o blaen ac yn y blaen. Mae'r ddwy birgon fel wedys ti gynnyn yn edrych yn o dda, yn edrych yn gwlad o pasiwn i fi dod ti ôl. Dwi'n offi'r ffordd mae fe'n torri nhw lan fel hyn, drychyn nhw fel unigolion, i drychyn ar i'r unweddau nhw, neu cryfderau nhw. Iwan Morgan yn Tybwla yn blaen i fan hyn, gath ornod llwyddiannus dros ben ddo. Nath y drisiad ma, dwi'n gwybod ennill i dosbarth. Ond dda nhw, fydd ei dad yn erbyn i gilydd yn munud o'r Pencampwriaethau. Fydd ei un a jersey data Holstein. Fydd. Ni wedi gweld gwmynt o hwnna gyda nhw a teulu y Wilsons Gibby yn y blynyddoedd diwetha yma yn twclo'r llwyddiant am yn ail. Mae dda gweld bobl lleol yn neud yn ydy. Wel, na ni, dewch chi nôl mewn munud, byddwn ni wedi dod yn dipyn nes ymlaen yn y gystad Llaeth yma, a gawn ni wybod efo'r beirniaid prin sy'n dod i'r brig.